Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja onoráre video beca beci detail loi hoiyum, Turkir torfóttu Israilor dóñk ókkol diyé de onorár babute hoiyum. Onorár foila cúruttu uggwá beci cúndor za video dim onoráre, cúndor za video hoiyé de onorá zibá Hasan Nasrullah asé, Hizbullah gurufór commander, íba de ar dui lombor íba mori baade argwá zibá commander Hashim hoiyóre accíl, Hashim Sofiuddin hoiyóre accíl. Boinilla asé, onorá dunúwar sóbi dekóra, e dunúware Israilor torfóttu mari félaiye. Uba to bout bosór fán Hizbullah gurufór commander hísabe accíl, íba sirif 2 din accíl diya. Hizbullah gurufór commander Nasrullah mori baade 2 din baade íba accíl, íbare 2 din baade Israilor torfóttu hámla gorí mari félaiye. Toi onoráre yar agottú íba itarar update dilam, kintu ehón itarar duní zonor zonodar babute onoráre hoiyí, kintu itara giyé de háilla, itarar zonodar mazé manúic 1.8 million loti manúic házir óiye, mar hotát hoilé 18 lak loti manúic itarar zonodar mazé házir óiye. Toi itarar zonodar illa bol kélal stadium, etto stadium mazé goijjé. Toi zonodar goijjé beca beci manúic, Iran ttu de manúic ókkol giyé, endilla beca beci Lebnan thiya. Endilla beca beci manúic óiye itarar zonodar mazé. Toi onorá ei video gán deháiyum, onorá agottú ei video gán só, yar baade onorá detail ókkol, report ókkol ziín asé, iín baade hoiyum onoráre. Agottú video gán só. أطلت لا من على المنبر أو بل قائدا صراط القدس، ولكن كيف ورفيق دربه الدين. اقتراب من العهد من العهد. لزمن نصر الله الشهيد. Tobe sobse dhoóñr report hoóidde ér bútore onoráre ziyán Turkir torfóttu hoiyé, Turkir zibá foreign minister asé, onorá sóbi mazé dekór, íbar torfóttun Israilore warning diyé dé, warning hoóde yián ekkán dhoóñr hotá, kiyólla hoilé yián óilde last chance. Israilor zibá asé, Turkir foreign minister asé, íbar torfóttu hoiyé ziyán Netanyahu ye mane ki gorér, Gaza mazé hámla, genocide abar cúru goríbolla buli kucíc gorér, endilla West Bank ot gorér de asé. Iínoré bekkúl, bilkúl bon gorí féla, ar Gaza mazé ziín dubara hámla cúru goríbolla buli kucíc gorér, iínolla buli warning dir, mane dhéil mutabek ham gorí za, bilkúl Gaza mazé abar dhéilor báñgiyóre hámla goríbolla buli kucíc bilkúl nogoris, warning dir en hoiyóre, zibá Turkir foreign minister onorá dekódde asé. Íbar torfóttun Netanyahure dómki diyé ar warning diyé. Tobe arekkán sobse beci important hóbor óilde zibá Iranor spokesperson asé, Iranor spokesperson zibá asé, íba zibá Trumpor plan asé, Gazare kobza gorá plan asé, yíanore unacceptable, mane yíanore bilkúl bordac gorá nozaibó. Gazare kobza goríbolla buli Donald Trump ottu ziyán sár hoódde plan asé, yíanore bilkúl bordac gorá nozaibó, unacceptable en hoiyóre, Iranor zibá spokesperson asé, íbar torfóttu hoiyé speaker, speaker bái spokesperson, speaker hoilé zibá parliament or speaker, parliament or mazé fura MP ókkolor muúntu decided gorédde, honó ekkán fáisala gorédde speaker zibá asé, íbar torfóttu íba Lebnanor, onorá zibá president dekóra, Lebnanor president or dol óiye, Lebnanot zaiyóre, éçe zaiyóre, e boyan diyé dé ziyán plan asé, Gazare kobza goríbar Amerikar plan yíanore bilkúl bordac gorá nozaibó en hoiyóre zibá parliament speaker asé, Iranor parliament speaker Lebnanot zaiyóre en hoiyé bái, mane bordac gorá nozaibó en hoiyóre hoiyé. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr ar kúcir hóbor óilde, ehón zibá onorá muúntu dekódde manúic asé, íbar torfóttu íba óilde elómor babote education part or manúic eri, toi íbar torfóttu Gaza mazé, íbar torfóttu elan goijjé dé. Gaza mazé ehón ziín iskul ókkol báñgi felaiyé dé asé, 15 macor bútore Israilor torfóttu beci 90% lóti iskul mosjid báñgi felaiyé, gór tó báñgi felaiyé. Toi e ziín iskul ókkol báñgi felaiyé, toi íin ki fonná fori fare niya? Te ehón na eskul íin ki goríbolla bóli, thík goríbolla bóli, ehón abar zibá educationor partor manúic asé, íbar torfóttu elan goijjé, Gazar mazé, elaka ókkolor mazé, iínor mazé ílla fuain ókkol fonná foitto de asé agor, ílla bángasura ziín asé, íinoré abar fonná cúru goríbolla bóli, abar bañdíbolla bóli elan goijjé hoiyé, íbar torfóttu hoiyé, yián óilde bicí dhoóñr kúcir hóbor. Kiyólla hoilé onorá tó hoibár hána fina bade, tákibar zaga bade elóm hoóde yián bicí zoruri. Ótolla ehón Gazar mazé ehón eskul ókkol 90%-or uore, 100 eskul asé, kintu 90 eskul báñgi felaiyé, ar kessú ílla kuare báñgi felaiyé, ar kessú ílla demis gorí felaiyé, adá bánga fada bánga gorí felaiyé, ziín mazé elóm bilkúl forai no fare, ílla beca beci iunibharsiti ókkol accíl Gazar mazé, íin ó Israilor torfóttu dóngco gorí felaiyé. Te ehón itarar torfóttu elan goijjé mani íinoré abar banaibólla bóli, ore banaiyóre elóm ókkol cúru goríbolla bóli kucíc gorér ar elan goijjé. Toi íba arekkán sobse beci important report báiyain, yián óilde Hamasor torfóttun hoiyé dé hotá. Yián óilde Israilor report mutabek hoiyé dé, Hamasor torfóttu hoiyé dé, añára ready así, añára ready así, Israile zendilla hoó dhéilor mazé, endilla mutabek goríbolla bóli añára furafuri ready así, en hoiyóre hoiyé, kintu Israilor torfóttu itará Hamas ókkol engorí kiyólla ready óiye en hoilé, Israilor torfóttu zibá second phase asé, íba bilkúl cúru goríbolla bóli nosar. Ótolla bóli Hamase hoódde, tuáñra zeéne faro eénot zibá second phase asé, ibáre cúru goró, Gazar mazé zibá agreement asé, ibáre solo, ibáre nobáingo. Zeéne faro engorí solaibolla, mani Hamasor hotá óilde agreementoré nobángibálla bóli Israile zibá kucíc gorér bángibálla. Hamase hoódde añára fottí ekkán jinis razi así, mani tuáñra ze laccún dito hoó, úno diyum, ze manúic eri dito hoó, manúic ziúno seráng do, úno eri diyum, ar mani tuáñra zendilla hoó, endilla razi así. Hamase en hoiyóre Israilore ofar diyé, age óilde Hamase dito de mani manúic únun eri dim en hoitó, yá hoódde Hamase hoódde endilla no, tuáñra zun hoó, únun eri dim, toóu tuáñra ki goró, second phase zibá asé dhéilor agreementor, ibáre tuáñra cúru goró. En hoiyóre Hamasor torfóttu Israilore ofar diyé, kintu Israile ofar ibá mane né no mane biccác nái. Kiyólla hoilé Israile saádde honó ofar no, pablik manúic tákile tákok goi, mora laccún tákile tákok goi Israili, toóu hámla gorí dibálla bóli furafuri kucíc gorér Gazar mazé. Onorá tó fura cúruttu hoiyí, yíanolla bóli abar Gazar mazé hámla goríbolla bóli kucíc gorér de yíanolla bóli ze Turkir torfóttu warning ó diyé. Toi bái, ekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor óilde West Bankor babote, Gazar babote no, West Bankor mazé bóle báiyain report mutabek e mac, e bosór ibá, e bosór ibár mazé, mani e bosór ibá óilde ek bosór, e noiya bosór ibár mazé 1 mac, 2 mac óiye diriya, 3 mac furar gái diri, e 3 mac iínor bútore Israilor torfóttu asé 3 mac no uddá furaiya. E 3 mac noiya bosór, e 3 mac iínor bútore bóle Israilor torfóttu West Bankor mazé 15 zon foti Folostinor gura gura fuain ókkolore Israilor torfóttu mari félaiye. Báfo onora. Gura fuain 15 zon. Sirif 3 macor bútore West Bankor mazé, Gazat no, West Bank ze zagar mazé honó Israilor hóti no gorér, Israile endilla zagar mazé zodi gura fuain zodi 15 zon mari félai dile onora báfo, ar hoicca hozon dóri félaibo, hoicca hozon mari félaiye, beçiyain hozon mari félaiye, bura hozon mari félaiye, onora uggwá antas gorí só reportor mazé, sirif hoódde 1 mac, noiya bosóror 3 mac, iínor bútore 15 zon zodi Folostinor gura fuain, gura fuain, ze gura fuain de kessú gorí no fare, éilla gura fuain 15 zon mari félai dile, ei endilla háiwan ókkol une pablik hoicca gunore keén goríbo, onora nizore nize báfo, beçiyaindore keén goríbo, bura gunore keén goríbo, onora báfo sebe, gura fuain zodi 15 zon mari félai dile. Te iban beci dhoóñr sintar hóbor, ehón Israilor torfóttu fura fura ehón West Bank mazé jong cúru goríbolla bóli kucíc gorér. Toi báiyain, sirif yían no, Israilor torfóttu aijja West Bankor mazé rasta ókkol, endilla gór ókkol báñgi féladde, bulldozer ókkol, endilla VDP ókkol muntu aiccé. Onora report só, onora uçe bútore zeén bulldozer ókkol dahá zar, onora bulldozer dahá zar. Yían loiyóre Israilor torfóttu aijja endilla Kobatiya hoiyóre ekkán town asé, giya West Bank elakar mazé, yíanor mazé endilla rasta ókkol ar gór ókkol báñgede, hár zagat Jenin asé, Jerusalem asé, endilla aró dhoóñr dhoóñr Ramallah asé, hár zagar mazé céher ín mazé báñger, kintu aijja noiya abar illa reportor mazé aijja zibá Kobatiya hoiyóre ekkán céher asé, yíanor mazé aijja endilla báñgede, endilla VDP muntu aiccé report só. Toi báiyain, ekkán sobse beci hótara hóbor óilde onora zibá Hasan Nasrullah ar Hashim Sofiuddin asé, itará jonozar mazé report mutabek báiyain, itará jonoza foradde thaimor mazé endilla zibá giya asé, jonozar fura fur program asé, e thaimor mazé bóle báiyain manúic ókkol zedún bekkún zoma óiye, e thaimor mazé Israilor torfóttu onora VDP mazé Al Jazeera report, VDP mazé dahá zadde fighter jet ziín asé, larair fighter jet ókkol uraiyé. Mani itarar uottú ze itará mani jonoza foribálla bóle zedún manúic ókkol giyé de asé, tará lamat asé, Israilor torfóttu Lebnanor mazé direct fighter jet ókkol golai diyóre, tarár uottú manúic ókkol bekkún uottú fighter jet ókkol uraiyé, toi onora báfo. En cántir mazé mani honó zogora sára mazé zodi fighter jet uraiyé dile onora báfo sai. Zeéñtte moijjé, éñtte keéngorí itará jonoza foittó maincé fari faittó né, direct itarár uore hámla gorí dito. ekkán jinis aró sáf ói giyé, buzá giyé. Israel tóu fighter jet ziín uraiyé, Al Jazeera report mutabek, fighter jet iín yáde urai deháiye dé. Kintu é thaimor mazé no uraitó, direct hámla goittó iín loiyóre, itarar zonazar uore. Te báiyain, ekkán sobse dhoóñr sintar hóbor. Kiyólla bóli hoilé báiyain, Israel tóu aicó foijjonto goddari ókkol Lebnanor mazé, Gazar mazé, West Bankor mazé, éilla agagura Siriyar mazé, éilla Ijip loi agagura goddari ókkol dahár, kintu musolman dec ókkol nizam mari táke dé, tolla yián ekkán beci sintar hóbor en hoidé báiyain. Toi báiyain, aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi báiyain, onora like, comment gorí zaiba, like gorí zaiba, ar comment gorí bec kom óile hoi zaiba, ar cúndor gorí goríbolla bóli kucíc gorí faribá. Toi share gorí support gorí zaiba báiyain, bekkún Rohingya bái hísabe. Toi báiyain, aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.